Tơdăm, kâo tơña kơ ih biă, ih khăp ngui gra plên, huĭ khăp ngui gra wang, lĕ ayŏng adơi pơthâo ƀă. Kâo lĕ jak kơ gih ayŏng adơi hŏ, kâo khăp ngui gra plên lah, ñu ñit, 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 ñit biă hăn, gra wang kâo kăn khăp biă ôh. Ñu hrañ đê, gra plên ak ta ngui ñit, ñit, ñit biă anŏ. Alah. Alah. Ayŏng adơi ah. Ră sa wa, đa pơlong lah mă pơklô gŭp ta dong ah. Hei, ƀing lĕ mă pơklô, ƀing lĕ ta lŏng lĕ meh kơ anai ah. Alah, ră bĕ. Bơda tui meh. Đa mă pơklô, ang ngian, tơl lăng kơ ta. Đuaĭ ƀing mơi đa lŏng pơthâo lah, đa đĭ ñu ngĭ hmâo, đa đang rơ̆k hmâo, tŏh sum ao ñu hmâo, kiă huăk gơ̆p ñu hmâo, đuaĭ ƀing mơi lah pơthâo đa ôh, ƀing đe sŏt đuaĭ mơi đa lŏng ƀơ̆ng. Ang anai rai sa čăn ih đĕč, kơ kiăng ih ba rai kra pă kra lah. Ayŏng kâo iâu yơh, gra git rai ôh, mlĕ pap rơkâo ayŏng wa. Hŏn anai ang năng kơ lĕ ih năng wa, mi lĕ what the fuck you, mi lĕ anai, Yuan lĕ đu ma.